Mäin Numm ass Robert Weis, ech schaffen zënter 20 Joer am Natur Musée, sinn do zoustänneg fir d'Fossilesammlung an de Patrimoine géologique. Sinn am Minett opgewuess, méi genee zu Diddeleng, an et ass am Minett wou sech am Fong meng Passioun fir d'Naturwëssenschaften entwéckelt huet. Um Minett faszinéiert mech, dass et eng ganz jonk Landschaft ass, déi am Fong nach an der Evolutioun ass, déi nach, wou d'Evolutioun nach net ofgeschloss ass. An et ass ganz spannend fir ze kucken, wou dee Wee hiféiert. Dëse Summer hu mer ee geopoetesche Projet, wou mer wäerte während 3 Wochen an déi verschidde Gemengen am Süde goen, d'Leit treffen, mat hinnen an déi al Minièrë goen an eng nei Perceptioun, en neie Point de vue op d'Landschaft anhuele wäerten.